Halo sobat semua, ketemu lagi. Kali ini kakak memperkenalkan obat herbal untuk mengobati sakit pada tenggorokan, yaitu batuk. Adapun caranya cukup mudah loh sobat. Hanya mengambil beberapa akar, kemudian dicuci dengan bersih. Setelah itu baru dikasih air hangat atau air mendidih. Adapun obat herbal ini baiknya diminum 2 kali sehari, pagi dan malam hari, dan diminum selagi hangat. Adapun tanaman atau tumbuhan herbal ini biasa hidup di tanah lembab. Orang di tempat kami biasa menyebut namanya jalukap.